Warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji báiyain, onoráre agor bídhiyot hoiyí, toi yián óilde Kemp 27 A1 bollok mazé, hén mazé Manmulor. Toi bái, aññí eggúa gunágar bonda, Allah óito fare añár hon amol kobul goijjé hoi no fari. Allah aññí eggúa cóñço maincór átte ekkán mohíla héfzahana, ekkán furuc héfzahana Allah goró báiye. Toi báiyain, bicí hoctho ór, añáttu honó betonolla honó acá nái, giyálla acá nái. E foijjonto Romzan forittú e foijjonto aijja 5 mac sori gorí félaiyí de añára duwá háfez sáfe, uggúa mohíla háfez, uggúa aññí. Allar kosóm gorí hoóide e foijjonto aññí uggúa ek tikka beton hoiyóre no fai. Tobuyó aññí añár koumor fuaindóre fonná fora bóli aññí sair. Toi yián mazé héfzahana kúille bóli hudún maiyafuain gura gura masum bacca Allar Kuran fori farer, hudún fuain fonná fori farer. Toi prai morotfuaindóre kúla asé 10-20 zon, maiyafuaindóre kúla asé 10-20 zon, prai 20-40 zon fuain asé. Toi góror mazé gura mikká betiri asé, íbattú uggúa lain ainní aññí, ekul uggúa bónol di, ekul uggúa bónol di. Mazé mazé góror mazé lait asé de, uggúa of di uggúa rakíyóre, iín zola fore. Mazé mazé mombatti zora fore. Toi endilla gorí hoctho gorí báiyain fonná forer. Onorá zodi Allar bonda ókkol honíkka zodi añárar uggúa endilla solar, betiri, fen zodi onorá bebosta gorí di faro, añára hodún ar koumor fuaindóre añára incáallah cúndor fonná fori faijjum. Toi acá gorí onorá honó báiyain de endilla maa bafor namot, attiyo sózonor namot, ar nizor afot bala musibottú Allah hefazot goríbolla zodi onorá añáre honó ekkán zodi betari, solar, biddut, endilla fenor zodi bebosta gorí di faro, incáallah Allah onoráre inor bodola oboicco Allah azor azim dibo. Toi Allah onorár hamanir mazé, Allah onorár sehátot, Allah onorár femilir mazé Allah borkot nosib gorouk. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji báiyain, yián óilde mohíla héfzahana, ocáre báiyain óilde furuc héfzahana. Toi báiyain, bicí hoctho ór, onorá dekíba ei lain ibá, ibá óilde añár góttu ainní de, uán óilde añár gór. E bol, honó dhoilla ekul uggúa bol di, ekul uggúa bol di, iín ó mazé mazé zole, mazé mazé no zole. Toi báiyain, bicí hoctho ór, e gura gura masum bacca maiyafuain, iín óilde age foñte gañçe kéladula goittó de maiyafuain. Aijja aññí e jiníc cán hoctho gorí goijjí bóli, hudún añárar koumor fuain de Allar Kuran fori farer. Alhamdulillah, e fiçi maiyafua ibáttu ya 15-16 fara hefzo ói giyé. Toi ibáre hefzo cúru goijjé de aijjó gom 2 háfta no ór, ibáttu ya tin sair fara soler hefzo. Toi alhamdulillah, beggún Allar Kuranor, alhamdulillah, háfeze Kuran ókkol foron gorí tará fori farer. Toi yián óilde sirif añára hoctho gorí goijjí bóli farir. Toi añára zen bái hoctho gorí goijjí, aññí tohón ekzonor dara cómbob no, 10or laçí ekor fuñzá. Toi onorá Allar waste aññí gunágar bondare, añálla bóli no, sirif añár koumor fuaindóre fonná foraibólla zodi onorá añáre solar, betiri ar fen bebosta gorí diba bóli aññí bicí acá gorír. Iín bicí gorom de ya, mani 10ta baze de híyalotí asár azan de fán, añára goromolla tái no fari, eçé fuain bicí. Baade fen zehétu nái, gámi fuain beggún bízi zagói. Toi bicí hoctho ór, ar hás gorí mogoribor fore mazé mazé endilla zagói de fuain cúri de féla fore, lain no zole góror mazé, yián tui baricá zottót soille, zodi no te beri gura mikká betiri emma sas no dhúke, toi góror mazé de no zole de, eçé no zole, góror dine tu no zole, eçé no zole. Toi mazé mazé maiyafuain górot dúra de féla fore. Toi endilla hoctho ór, onorá Allar waste añár hátore no, Allar Kuranor hátore, Islamor din kayem goríbar hátore, Allar Kuran zeno musolmanor fuaindóre sína sína foóñsi fare, yiánor uddecco gorí zodi onorá ei añáráre zodi ei gura gura masum bacca ókkolla zodi onorá solar de fen betiri zodi onorá bebosta gorí do, incáallah Allar dorbar mazé yiánor bodola Allah oboicco dibo incáallah. Onorá sodka jari sodka, Allah kobul gorouk onorár thiañre, onorár amolore. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Accá, ze, uggwá kerat foro. Uggwá kerat foro. Abar sóre dóñr gorí hoó. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára ze ekkán hotá hoiyí, ekkán onorar hañsé añára ei cúkuriya zanair, onora ei cúkuriya gorí buli acá gorí. Onora mani ki manúic, manúic zon defaçaiyóre sai faribán. Añára hono aziya uterai video gorí, añára ei video gorí diyan no. Allar waste, mani onorar dilor hátere añára onorare diba buli yíanor acáye onurod gorí di. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onorare añára ekkán hotá zanai, video, ze video gán di, e video gán beggúne fúniyóre añára onorare diba buli acá borocar uore, mani añára yíanor uore de asé tákir, tarfore de asé ar onoráttu zodi ze honókiyóttu zodi héinla dibar acá boroca tákile, onora e hotágan maincé kiyá gorér ba añár itará kiyá gorér, héen hoiyóre onoráttu zodi dilor mazé zodi ze héne zodi aái táke, ze honókiyá Allar banda, eçé de asé kempor mazé zodi attiyo sózon táke, mani e ze Adimura British farar mazé kemp 1, mani ki bolok 27, ta ma hén mazi Mannur, yían mazé aiyóre zugazug gorí, ei ziníccán ki sóthik ki misá, yían de asé onora zodi todonto gorí saiyóre di faille beci beci meherbani, cúkuriya. Onora yían diyóre baade kiyamotor maçor mazé onora beci beci ajor ókkol faiba. Toi acá gorí diba buli, añára beggúne acá boroca gorí táki, emni aziya onora de asé yían de asé diba buli de asé añára acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára ze hotá hoiyí onorare, e gura gura fuain beci hosto far, bazi ókkol, ekdom gura gura maisum bacca ókkol, ze uggwá solar, ekkán uggwá betari, kissú bol tol di faille Allar hañsé beci rahmot óibo. Allaye tuáñrare beci fuaindóre saájjo goríbo, Allaye tuáñrare saájjo goríbo. Endilla fuain gura gara fuain onoráttu no asé, tarare Allaye ar hontú gorí di fare de, ek lakh uggwá asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára bout hotá hoiyí. Añár bái indi zegín hoiyé, egín ó onora fúnor, kintu beggínor mazé añára dekídde obosta loi, hotá loiyóre, onoráttu zodi honó ekkán unnúic bic zodi lage de óile, incállah onora zasai basai goríbolla buli incállah tuáñra cesta goró. Tuáñra de niki kemp 27 or mazé Zadimura elakat British farar nam. Tarfor kemp 1. Yíanor mazé ekkán háfes, ei háfes sábe hefzohána goijjé, mohila adde furucor. Onora zaiyóre zodi yíanottú zasai basai gorí faro de óile saiyóre onora añárare bebosta gorí loi fariba. Ar yíanor mazé onora bebosta goríba buli incállah acá gorí. Onora incállah bebosta gorí beci tuáñra sóbor bagi óiba incállah. Kiyá eçé fuaindór hálot dekíte beci hostor mazé. Ehón háfes sáb tará hoódde ki eçé añárar fuain asé yá. Tarfore ítara bazi din za fore mogoribor fore, hoódde ki rait no zolodde, hoódde giya betarir mazé háfes sáb gorí. En ten hoó. Te Te yián ettikká hosto bisto fari zabi, yián añára onoráttu request gorí, onorá yián cesta gorí, dibolla cesta gorí buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salam. Salam alaikum. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, añárar musolman bái endilla hoó zadde, añára zeduggún forbaci zibonor mazé asó. Toi yar mazé óilde Camp 27 A1 bollokor mazé, alhamdulillah, añí uggúa gunágar bonda ekkán hosto gorí Allar Kuran fotisthán goijjí. Toi bái bicí hosto ór, yar mazé añárattu no solar battery bebosta nái, hono fenor bebosta nái, toi letrinor bebosta nái, toi hodún koumor fuaindóre fonná farer. Toi alhamdulillah, onorá honóggua zodi Allar bondaye añárar efzahanolla zodi battery de solaror bebosta gorí di faro, bicí gorom, ar gorom de yíanolla añára eçé goromolla tái no fari, fuainó bicí, ekkán mohila hefzahana, ekkán furuc hefzahana. Toi goromor mazé fuain sák gorí gámi zagói. Toi onorá zodi honó bái endilla zodi endilla maa bafor namot, endilla nizor fuaindór namor mazé gura gara añáráre zodi uggúa solar de battery fenor bebosta gorí di faro, incáallah. Acá gorí oboicco Allar dorbar mazé yíanor bodola Allah oboicco dibo. Te Allah onorár háyator sehétor mazé Allah hamanir mazé borhot dan gorouk. Toi acá gorí ro báiyain añáráre kessú bebosta gorí diba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára óilde Hédmazi Mannuror A1 bollokor mazé. Yián ekkán mohila efzahana asé, ekkán furucor efzahana asé. Duniyar mazé endilla hosto honó mani ki oinno zone ke bidibi gorer, añí bidibi gorí di yíanolla, híyanolla buli no. Añára mumikká yó héndilla no goijjum, Allaye héndilla no gorábuk. Toi fuainde hosto dekíyore, efzahana hafsa hosto dekíyore, mani furuc fuaindor hosto dekí, baade mohila efzahanar fuaindor hosto dekí, añára e hamman Allar waste gorí de. Onorá zodi ze honó ekkán onurod gorí faro de óile Allar hañsé házar házar dua ar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Añára ekkán hefzohanalla buli oro añára decitta báiyaindóre, bái bondúaindóre salam, cóñçore dua. Tarfore de asé hefzohanaganor mazé furuc fuain asé ba mohila fuain asé, mohila maiyafuain asé. Te ehón hefzohanaganor mazé uggúa háfez sábe de asé bicí hosto bisto gorí ekkán notun zagar mazé hefzohanagan kúille ziya. Tarfore de asé ehón mani uggúa solar battery ó nái, tarfore de asé uggúa fan ó nái. Tó onorá decitta báiyaindóre ekkán aros gorá zar. Tó onorá zodi Allar Kuran Córif yíanoré zodi onorá zodi taza rakí faro de óile, onorár maa bafor hoboror mazé isuwal isuwab, onorár attiyo sozonor hoboror mazé isuwal isuwab de asé kiyamot aiyé fán, yián de asé zari tákibo. Ar uán ekkán hotá, kiyamotor maçor kiyamot aiyé fán, e jinis yián bála jinis yián de asé duniyaittú bóle ofát noóibo hoiyé. Eén ekkán hotá. Toi hé jinis yíanor mazé zodi 10or laçé ekor fúñza, toi 10 báiye zodi cúcita goríyore zodi Allar yiánoré zodi onorá zodi taza rakó de óile, onorá fottí kiyór maa bafor hoboror mazé de asé isuwal isuwab de asé foóñsat táibo, kiyamot aiyé fán, sórattú zen faní zari táke, forat táke, onorár maa bafor hoboror mazé endilla isuwal isuwab foóñsat tákibo. Mani 24 gónta, 24 gónta efzo Kuran yián talawat gorédde. Yiánoré de asé tuáñra dinor ham buli beggíne de asé mani ki tojuruba gorí biyasana goríyoré de asé ekkán dibálla bóliyoré de asé onorá de asé giya goró. Mani buz biyasana goríyoré de asé dibálla ekkán mazé dilor mazé arzu tamanna goró. Rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggúa háfez sáfiya, Allah dile ekkán, Allar rahmot foijjé ekkán, zona kúille maiyafuain asé, murotfuain ó asé. Taráttu ehón honó solar nái, honó battery nái, uggúa bol nái, fuainde fonná foijjé, bicí hosto far. Tuáñra zodi onorá endilla gorí saiyóre, tuáñra tarare kessú saáijjo gorí faro, Allar hañsé boro dhoóñr sóab faiba. Kiyólla gura gura masum bacca ókkol, añára Arkanottú aiccí de fuain, añárattú honó modorasa nái. Allaye ebe hedayet diye, ami sáfe sáfe goille uggúa cúndor gorí Allaye moóila yó, maiyafuain ó, murotfuain ó, bitára bicí hosto far. Yían tuáñrar hañsé aái zaibolla Allar hañsé bicí cúkuriya óibo, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yían Britishpara elaka, Britishpara elakar Mannur Mazi kemp A1. Yíanor mazé ate face ze niki hefzohana nái, mohila hefzohana yó nái. Yían te ate face zigín asé maiyafuain de, e hefzohana yían goríyore maiyafuain de yó Kuran talawat gorí farer, foraleka gorí farer, eçé furuc fuain asé. Mohila madrasa yó ar furuc ókkoloró hefzohana, mohilaró hefzohana. Toi yían te dháke de ate face nái hísabe yíanor mazé yían goijjé. Yíanor mazé alhamdulillah bicí foraleka cúndor soler. Ar ehón fenor bebosta nái, uggúa solar light or de góttu uggúa betari, cóñço mikká betari asé, ula hossá bottú íbattú lain aní ar uggúa duwa bol diyé de dahá zar. Uggúa feno nái, bicí goromor mazé bicí hoctó far. Ar video yían añára maincé kiyá tuler, añára yó tuler endilla no, añára dekíyore obosta dekí. Eçé yíanor obosta dekíyore añárattú ekkán fet furani óiyore onorar hañsé request gorí, yían ekká onora furon goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yían óilde kemp 1, yían óilde kemp 1 A block. Te 30 ar mator de niki? Salam aró dhoóñr gorí de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yían óilde kemp 1, kemp 1A, Britishpara, Zadimara. Kemp 27 A1, kemp 27 A1, Britishpara, Zadimara. Yían óilde añárar ekkán hefzohana, mohila hefzohana asé, furuc fuaindor hefzohana asé. Añára hodún gura masum bacca ókkol. Fottí din telawot gorí de fuain, Kuran Corif telawot gorí de fuain. Añára húzurottu uggúa gura betarir mazé. Añárar húzurottu ehón yían mazé, hefzohana yían mazé duwa bol ainné, dui bol de duwa. Ehón añárar bicí hoctó ór. Fen edde betari di óile bicí betor óibo. Añárar hefzohanar mazé fen edde betari di óile bicí betor óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Zadimura Britishpara A1, kemp 27, Mannur Mazir block or mazé ekkán hefzohana kúlile, ekkán furuc hefzohana, ekkán mohila hefzohana. Húzuror górot uggúa gura mikká betari asé, kintu duwa bol ainné, añárar bicí hoctó ór fonná goitté, añárar beggúnor de uggúa solar betari dile bicí faida óibo. Assalamu alaikum.